Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala finn servi enn mo dan Koran, al-fasad. E osi, celui qui fait al-fasad, al-mufsid, al-mufsidun. Fasad, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "ويفسدون في الأرض، ويفسدون في الأرض." Zot fer fasad lor later. "والله لا يحب المفسدين." Allah pa kontan bann ki fer fasad. Allah subhanahu wa ta'ala, li kondann fasad e li pa aksepte bann ki fer fasad lor later. Ki vedir fasad? Dan Koran, kan sa term la pe servi, fasad, e dan terminolozi islamik, vedir fasad, tou kitsoz ki al andeor lalwa Islam. Tou bann kitsoz ki sorti andeor kad islamik, apel sa fasad. Selwi ki pe pratik ninport ki aksion al andeor lalwa Islam, apel li bann mufsidoun. Fasad, se laksion, e selwi ki komet laksion, apel zot mufsid, mufsidoun. Dan nou term ki nou servi azordi, li anglob boukou bann kitsoz. Li anglob, nimero 1, linzistis. Sa se enn form de fasad. Selwi ki komet linzistis, alor selwi koumsi li enn mufsidoun. E inklian dan sa mo bann abi. Ena dimoun, li abiz de so pozision pou li fer ditor. Li abiz de so larzan pou li fer ditor, pou li fer dezord, pou li sem lemal. Sa osi li konsidere kom fasad. Fasad, li kapav vinn atraver ou larzan, li kapav vinn atraver ou aktivite, li kapav vinn fason ou pe viv, fason ki ou pe evolie lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, Lislam, li kondann tou kitsoz ki sorti andeor lalwa Islam. Me frer an Islam, an realite, azordi, nou pa kone kot pou koumanse. Nou pa kone kot pou koumanse. Sitan ena problem dan lasosiete. Sitan ena problem dan lasosiete, nou nepli kone kot pou koumanse. Se pou sa ke petet lideal, se ke nou fer rapel. Kitsoz ki zot deza, nou, mwa ou nou deza kone, fer rapel pou kapav sitie nou kot nou ete. وذكر, fer rapel. فإن الذكرى تنفع المؤمنين, parski le rapel, li profit bann ki ena iman. Toudabor, frer an Islam, nou bizin sanz sertin bann mantalite. Kan nou get otour de nou, kan nou trouv fasad, e kan nou trouv bann dimoun ki pe fer fasad, kan nou trouv koripsion, kan nou trouv demagozi, kan nou trouv limoralite, kan nou trouv transgresion, e nou trouv bann dimoun ki pe pratik limoralite, pe pratik lakoripsion, ki pe pratik demagozi, linzistis, alor, premie problem ki sa oumat la pe fer fas, se lindiferans. Nimero 1, lindiferans. Ki vedir lindiferans? Sa mantalite ki ou dir avek ou, ki Shaytan dir dan ou zorey. Oubien si ou pena haya, ou dir li avek ou labous, pa mo problem sa. Pa mo problem sa. Problem dimoun, se pa mo problem. Seki an Islam, enn mizilman, li pa kapav rezonn koumsa. Parski an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou lor later, ki nou bizin ordonn lebien, anpes lemal lor noumem, lor nou fami e lor later. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar. To ordonn lebien, zot ordonn lebien, zot anpes lemal. Wallahi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawanna 'anil munkar. Mo fer serman, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, mo fer serman lor nom Allah, si zot pa ordonn lebien, zot pa anpes lemal, la yushikanna an yanzila alaykum iqaban minas sama. Ki li posib, li for probab ki Allah desann enn pinision lor zot depi lor lesiel. Thumma la tad'uwannahu fala yastajibu lakum. E answit, kan zot kriye Allah o sekour, Allah pa reponn zot. Ordonn lebien, anpes lemal, li enn devwar sakre ki repoz lor tou mizilman. Alor, sa mantalite ki pa mo problem sa, li kontredir lalwa Allah, li kontredir lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E lasours de bann malediksion, rezon ki Allah finn modi an parti bann Yahoud, se zot mantalite ki nou finn trap li nou. Pa mo problem sa. Fer viv kouma to anvi, mo viv kouma mo anvi. Sakenn vey so prop problem. Sakenn zer so prop lavi. Pa vinn dir mwa, pa vinn donn mwa lord, pa vinn konsey mwa, mo pou donn twa trankilite. Sakenn viv, get so kouma li pe viv. Sa se pa atitid enn mizilman. Nou ena enn gro problem dan lasosiete, se lindiferans, se linsousians, e nou viv enn lavi egois. Si nou dir nou enn oummat, nou pa kapav viv dan sa kalite mantalite. Nou pa kapav rezonn sa kalite rezonnman, nou trouv nou frer dan problem, nou ser dan problem, nou zanfan dan problem, nou trouv fasad lor later, nou trouv koripsion lor later, mo resanti, be pa mo problem sa. Parski mwa, kan mo get dan mo lakaz, tou an lord. Kan mo get mo madam, li an lord, mo bann zanfan, li an lord, mo travay, li an lord, mo lavi an lord, ki vedir, sa zot rode, zot rode. Sa enn parol ki ou pou tande depi boukou bann mounafik parmi lakominote oubien bann jahil. Linn rode, linn gagne. Anfin, parol la ki pe dir, mwa, mo enn las, mo pa pou fer nanye, mwa. Pa mo problem sa. Alor sa, li kondanab dan Lislam. Ou pou al reponn, kan ou trouv enn lemal, ou ti kapav sanz li, ou pa'nn fer sa, ou pou al reponn kot Allah. Mem minimem ou ti bizin montre ou degou avek ou leker. Man ra'a minkum munkaran. Selwi ki finn trouv enn lemal, falyughayyirhu biyadih, ki li sanz li avek so lame, si li ena lakapasite, le mwayin, e li otorize dan sa sirkonstans la pou li fer li, li fer li. Si li pa kapav, omwin li dir, e si li pa kapav, omwin li montre enn degou avek so leker. E sa, pli tigit sign, pli peti sign de iman dan leker enn dimoun. Alor, nou bizin an premie sanz nou mantalite. Azordi, avek sa mantalite la, sa kominote la pe degringole. Dimoun pe abiz lor sa kominote. Gouvernman abiz lor kominote la. Politisien abiz lor kominote la. Bann ki ena larzan, bann elit, swadizan elit, zot pe abiz lor bann feb dan sa kominote la. Andeor pe abiz lor sa kominote la. Partou ena abi, a tou nivo. Pe abize mem. Pe abize dan Hajj, pe abize dan zakat, pe abize dan, vedir dan ou landrwa, pe abize dan tou fason. Dimoun la, li pe adopte sa atitid, li get li avan, kan li trouv tou normal, ki vedir pa mo problem. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe rapel ou, si ou'nn bliye, ki ou dan sel bato, ou dan sel bato, voler, mounafik dan sa oummat la, kriminel, moufsidoun, bon dimoun, inosan, sa ki naif, tou dan sel bato. Kan pou koule, tou pou koule ansam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou, ou pa kapav les bann pouritir, bann moufsidoun, detrir bato la parski inosan osi pou al ansam. Alor donk, sanz nou mantalite. Sanz sa mantalite ki nou viv, kouma dir, enn fason individiel, mo get zis mwa, mo madam, mo zanfan, leres napa konsern mwa. Si ou ti kapav viv koumsa, ou ti ava viv, me li inposib pou viv dan enn fason parey. Parski ou ena pou sorti lor sime, ou ena pou travay avek klian, ou ena pou viv dan ou lokalite, dan ou vwazinaz, ou ena fami, ou ena relasion, ou ena masjid, ou ena pou vwayaze, ou ena ou transpor, ou ena pou roul lor sime. Ou pa kapav vinn avek sa argiman ki pena okenn sans. Alor sa se premie problem ki nou bizin rezoud dan nou kominote. Deziem problem ki dimoun finn anbelir sa mantalite, bann las oubien bann mounafikoun. Mounafik oubien las. Kan nou met enn kalite ideal dan nou lespri, enn bon dimoun, savedir li bizin enn mouton li. Li pa gagn drwa koze, li pa gagn drwa koler, li pa gagn drwa lager pou so drwa. Savedir si demin, mo ena enn bone lor mo latet, mo ena enn sob lor mo lekor, mo pe marse, enn dimoun fer inzistis avek mwa, mo pa gagn drwa lager ar li la mwa. Mo pa gagn drwa rod mo drwa, rod mo drwa si li pa pe kapav, mo koze li pa pe kapav. Mo bizin rod mo drwa par ninport ki mwayin, ki legal. Pe inport, li pe atak mwa, mo gagn drwa servi mo lafors avek li. Li pe agres mwa akoz ki ena enn bone, mo bizin atas, met enn rozet dan mo lame, mo asize. Sa mantalite la, zot, demin, frer an Islam, demin ou pou mor enn par enn kan lezot koufar vinn detrir ou. Kan ou trouv ou frer pe debout, pe konbat, pe defann so lapo, so fami, e evantielman pou defann ou, ou blam li, oubien ou montre kouma dir, get sa, enn bone lor so latet, li pe fer vilin. Sa mantalite la bizin arete sa. Zame ti enn problem an Islam pou defann ou drwa. Parski parfwa arive ou pena swa. Enn dimoun pe vinn sot lor ou, pe agres ou, ki ou fer? Savedir ou bone, ou sob la, ou labarb la, inn vinn enn problem pou ou, savedir ou bizin les dimoun kraz ou, ou bizin les dimoun abiz lor ou, parski ki dimoun pou dir, e dimoun la, li fer ou krwar ki ou ki koupab la. Savedir kan enn dimoun li pe zour ou, enn dimoun pe agres ou, enn dimoun pe menas ou, pe fer ou ditor, pe kokin ou hak, pe andomaz ou bann propriete. Lezot, bann mounafik e bann las ki pe gete la la. Kan ou revolte, kan ou lev lame, ou krak li, oubien ou zet li anba. Bann mounafik ek bann jahil ki pou fer la, zot get ou koumsi ou le koupab. Me ki kalite Islam sa? Ki kalite mantalite sa? Demin pou ariv li sa, lerla li pou rod sekour li. Kan dimoun pou kraz li, pou pil lor so latet, lerla li pou rod sekour. Me selman kan ou defann ou drwa, linzistis, non. Pa abiz lor inosan, pa fer dimoun ditor, pa kokin hak dimoun. Me eski Lislam finn dir nou les dimoun kraz nou? Pena okenn lalwa lor la. Okontrer, Allah finn met enn pri ot pou selwi ki defann so loner, defann so dibien. Li mor shahid. Alor, sa se enn mantalite koripsion. Sa se enn fasad. Se sa fasad dan lakominote. Zot get ou bann las. Bann las, oubien bann mounafik, zot get ou koumsi ou le koupab, savedir mo ti bizin res trankil. Fer sabar bay. Kone sa dialog fer sabar la? Ki Islam inn montre nou, sa apel sa sabar. Sa ki vedir sabar? Ki vedir sabr? Sabr vedir ki mo donn li enn sans, alor ki mo ti kapav sanksionn li. Sa apel sa sabar. Mo ena kapasite pou sanksionn li. Mo ena kapasite pou ramenn li, vedir dan le drwa semin, oubien mo pran mo drwa avek li, oubien mo koriz li, oubien mo pini li dan lalimit ki permet. Me selman, mo donn twa enn sans afin ki to realize ki sa sans la pa pou vinn enn deziem fwa. Sa, sa sabar. Wal kadhimin al ghaidh wal afina anin nas, bann ki kapav kontrol zot koler, zot pardone. Kan pardone, kan ou kapav sanksionn lapersonn, ou pardonn li. Me si deza ou pe kraz ou, ou dir sabar, se pa sabar, sa dir ou enn kapon, dir ou feb, dir ou enn las, pa amenn sa lor tit sabar. Parski pe met dan nou latet, touy nou zanfan, kraz nou fami, kraz nou biznes, Abiz lor nou, abiz lor nou larzan, fer sabar bay. Allah pou rekonpans ou dan axirat. Sa se danze seytan sa. Si pe fer ou devlop sa mantalite mouton, sa atitid mouton, res kontign asize twa, fer sabar. Sabar vedir les bann la kokin twa. Les bann la met sarz lor to tifi, to fer sabar. Met enn fos sarz lor to tifi, to fer sabar. Met enn fos sarz lor to madam, to fer sabar. Met enn fos sarz lor to garson, li perdi travay, to fer sabar. Apel sa sabar, dir to enn las. Napa dir sabar. Parski Islam zame finn montre twa les dimoun pran to loner met dan later. Zame Islam inn montre sa. Alor, fer atansion avek sa bann mantalite danzere ki pe ankor grenn lakominote, pe fer ou vinn enn, ou pa pe viv Islam dan sa fason la. Se pa Islam sa. Alor, sa se enn kiksoz ki bien danzere. Trwaziem, ou trouv enn dimoun li denons lemal, dimoun trouv li fou. Dimoun trouv li, li move, enn move dimoun sa, li pe denons lemal. Ki ti bizin fer, res trankil? Non, li zet Islam pou gagn dezoner. Ki seytan kouma met sa bann zarm pou ki les koripsion prevalwar, les koripsion ale mem. Met sa devan ou, bay, me Islam, dimoun, nou pou gagn onte avek lezot kominote. Nou pou gagn onte avek lezot kominote. Savedir, si li fer bann krim onte, li finn fer bann kiksoz ki pa bizin, dan ninport ki fason li finn fer kit koripsion. Mo vini, mo vinn dir frer la, to kone, gard silans. Allah pou ziz li. Allah pou trap li. Twa res trankil, parski kouma ki figir nou ena pou dir lakominote, ebe ki twa ki propriyeter relizion la? Se twa ki donn loner larelizion? Izzat Islam, to propriete sa? Savedir ki, si to pou denonse, Islam pou gagn dezoner, savedir kan to res silans la, twa ki pe donn Lislam loner, to'nn pran twa egal avek Bondie, sa mantalite la, li vinn depi bann las. Zot pa anvi zot ou ris zot dan bann problem. Zot blok ou, tansion zot si zot ris dan sa problem la. Res trankil, tansion gagn dezoner. Islam, si tou dimoun tourn ledo avek Allah, Allah propriyeter so relizion. Wallahu ghaniyyun anil alamin. Allah pa bizin mwa, pa bizin ou, pa bizin ou aksion, pa bizin nanye pou ki Lislam li paret vre. Allah kapav detrir nou net e li met Lislam devan bann koufar e Lislam, bann koufar rekonet ki Lislam se laperfeksion. Pa bizin nou li. Me ki sa dialog, non, iman ki mousalman, ki figir pou ena lezot kominote, me kot problem? Wal haqqu ahaqqu an yuttaba. Laverite sakre sa. Lemal se lemal. Lemal se lemal. Ou pa bizin gete eski Lislam pou gagn loner, pou gagn dezoner, pa ou propriete sa, pa pou ou sa. Zame Islam finn montre sa. Kasiet. Res trankil lor koripsion. Res trankil lor tou bann demagozi, tou bann linzistis. Tansion Lislam gagn dezoner. Pa amenn rol Bondie, to pa Bondie, twa. Personn napa Bondie, ki se enn sel, e dan zis Allahu Rabbul Alamin. Alor, fodre pa ki dimoun, kan li trouv koripsion, li res trankil par sa argiman, nou pou gagn laont. Non, nou bizin koze. Me la, enn kiksoz ki inportan, frer e ser an Islam, ki koze? Ki bizin koze? La, nou ena enn lot problem. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou denons lemal. Me selman, li donn nou bann paramet ki nou bizin fer boukou atansion. Nimero 1, Allah dan Koran dir, "I'dilu huwa aqrabu lit-taqwa." Premie komandman ki Allah dir, fer zistis. Napa egzazere kan to koze, kan to denonse, to'nn trouv enn lemal. Napa egzazere, pa koz anplis, napa koz anmwins, koz dan ladrwatir, dan lazistis. Ou koz enn mo anplis ki ou pa ti bizin, ou vinn koupab devan Allah. Wi, nou bizin denons lemal, me kan inn dir ou denons A, B, C, ou pa vinn ziska Z. Problem la, dimoun la inn fer lemal, ou pa met so madam, so zanfan, so tou zafer, ou ris ladan, ou enn inzis, ou vinn moufsidoun, ou ki vinn koripter lor later. Savedir nou bizin fer atansion, fer zistis. Mem dan denons enn koripsion, nou bizin fer zistis. Allah subhanahu wa ta'ala osi dir dan Koran, يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Pa presipite pou reazir, verifie. Tansion sa informasion la, li pa exak. An premie, tansion li fos. Ou'nn fini pran loner mo enn frer, enn ser an Islam. Apre ou al kone, non, me pa li sa, enn lot sa, non parey. Tansion pran loner ou frer. Loner pa fasil pou retourn enn loner zordi, demin. Ou pou al asim lekonsekans kot Allah e dan dounia. Verifie ou parol, verifie ou sours, konfirme avek plizier dimoun avan ki ou reazir. Samem ki Allah pe dir, "إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا." Verifie. "أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين." Tansion ke ou fer bann inzistis, apre ou regrete, ou pa kapav repar erer ki ou finn fer. Parey koumsa mem, adab, avan ki ou reazir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "يا علي, oh Ali, لا تحكم للأول قبل أن تسمع من الآخر، فإن فعلت ذلك تبين لك القضاء." Ekout de kote. Napa pran parol enn sel. De dimoun an konfli, de group an konfli, oubien ena de jamaat an konfli, oubien avek enn tel, oubien ou ena problem avek lot, ou nek reazir lor parol. Sa pa fer sa. Sa se pa onet, se pa lonette sa. Ekout de kote, parski sak dimoun pou defann so rezonnman, so lopinion. Alor, ou ekout sannla, ou ekout sannla pou kapav trouv lizour. Parski ena boukou problem kan ou ekout enn sel kote. Alor, sa se bann adab ki Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mete pou nou pa fer koripsion ase a nou tour, sirtou lor Facebook. Sirtou lor Facebook, ki nou koze. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, inn montre nou pou denons lemal. Me kisannla bizin ekrir, kisannla bizin denons lemal? Ou trouv tou dimoun fer bann komanter. Ena bann komanter eksesiv. Ena bann komanter pe vinn bann mokri. Ena bann komanter pe avoy malediksion, ou bizin dan lalimit. Enn dimoun, si li merit enn kout fwet, ou pa kapav donn li de kout fwet. Enn dimoun, si li merit enn sanksion, ou pa gagn drwa plis ki sa. Kouma ou fer sa zizman la? Ou bizin get bien lor Facebook, napa koze, tan ki ou pa kone eski ou pe kros limit Islam. من صمت نجا, si pa dan ou domenn sa, ou'nn zis tann lor hearsay, ou'nn tann de trwa dialog lor Facebook, ou si ou pe met ou bout, se pa Islam, gard silans kan pa kone. Alor, denons lemal, wi, me selman bizin respekte bann adab. E kisannla denons lemal? Eski enn zenes 18 an, li pou fer komanter? Eski li konserne par sa 18 an, so komin inportan la? Les sa pou bann dirizan, les sa pou bann dimoun relizie, les sa pou bann dimoun ki a latet de la kominote. Kan enn problem inn vini, kan enn problem inn vini, les bann dimoun ki responsab zer sa problem, bizin zer problem la, e bann lezot ki ou pa ankor ariv sa nivo la, ou zis ou fer dua, ou demann Allah proteksion, ou pran sa kom enn rapel pou ou. Me non pa ou al koz nonsense lor Facebook, sannla ki amenn dezoner pou lakominote. Sannla ki amenn dezoner kan tou jahil nek fer comment. Kot sa ti kapav rezoud dan enn linstans, oubien par bann dimoun a latet de lakominote, rezoud li an piblik, an prive, lakour, dan lapolis, pe inport dan ki fason, bizin rezoud enn koripsion. Alor, ou ki ou vini, ou vinn azout comment. Sa comment la ki fer dimoun lezot kominote gagn riye. La, nou trouv enn sitiasion inn arive. Enn koripsion inpardonab, grav. Kan ou trouv bann plas kot ena boarding, kan ou trouv bann malprop ki pe deroule bann aksion obsenn, bann aksion obsenn dan tou form, obsenite, lindesans, touzour pran sa kom enn rapel. Se pa premie fwa, se pa dernie fwa. Se pa premie fwa, se pa dernie fwa. E sa problem ki laplipar de nou, parmi nou, konpran ki nou pe koze. Se pa premie fwa inn ariv sa, se pa dernie fwa ki pou inn ariv sa. E mwa, ransegnman ki mo ena, sa ki ou finn tande lor Facebook la, se enn ti bout sa. Enn ti bout sa. Kitfwa ou tom sek si ou konn larealite ki finn deroule. Me selman konpran bien, li pa konsern zis enn group dan lakominote sa. Sa problem la, li pa konsern selman enn group. Nou, Allah kontan lazistis. Fodre pa nou fer malonette. Wi, nou challenge Sunnat Jamaat so akida. Nou challenge so akida. So akida ena shirk. Nou challenge bann ki pe dir Tabligh Jamaat dan zot sertenn aksion ki ena bida. Me selman nou pa servi kouba, koudpwin anba sintir. Nou pa pran enn erer ek enn dimoun pou nou kapav, kouma dir, rod sikann oubien imilie enn group, oubien enn sekt, oubien enn jamaat. Sa se malonette sa. Sa se enn form de malonette sa. Problem la pena nanye a fer avek akida, avek jamaat sa, se enn problem individiel. Fodre pa ki nou rezonn kouma sa mem dir ou kan jahil pran so plim, li ekrir oubien li tipe la, li fer fitna plis ki li fer dibien. Problem enn, de, trwa dimoun dan enn jamaat inn fer enn koripsion inpardonab dan enn fason parle. Me so jamaat, so masjid ki an tor ladan li. So fason ki li pratik so din, ki relasion ena? Li, li inn fote. Demin mwa mo fote, ou fote. Islam an tor. Demin nou fote nou, Allah blame, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam blame. Me ki kalite mantalite sa? E kone osi ki sa problem la, li pa selman dan Sunnat Jamaat sa. Sa problem la, li kapav finn ena dan Sunnat Jamaat, e ena, e pou ena. Finn ena dan Tabligh Jamaat. Pou ena ankor, si Allah pa protez nou. Finn ena dan Tawhid, e pou ena ankor. Personn pa alabri de sa bann problem, prostitision, lasodomi, lindesans, ladrog. Personn napa alabri, frer. Sirtou sa problem ki apel boarding. Boarding, se, lontan ti ena boarding. Nou'nn fer boarding dan Eskout. Nou'nn fer boarding dan Darul Uloom, dan Moris. Mo'nn fer boarding dan Pakistan, dan plizier plas dan Pakistan. Nou'nn fer, nou konpran ki apel boarding. Ki danze ena ladan? Enn pwason gate kapav gat tou zanfan. Li pa selman enn kominote sa, e li pa selman dan lakominote islam sa. Dan kretien osi ena koripsion parey, ena demagozi koumsa. Ou pa'nn tande zistwar dan legliz, kouma bann monper inn trap ti zanfan, inn fer kiksoz ki pa bizin, be ki, pa enn ka, toule semenn ou tande sa. Be ki, zis problem zis kominote sa, non? Dan legliz osi parey, dan lindouis osi parey, dan tou relizion sa. Savedir dimoun la ki ena problem. Relizion la pa'nn dir li fer sa. Fodre pa ki nou al met so, non, zis sa jamaat la, zis mousalman. Oh, you get mousalman. Dan to osi ena. Dan to relizion osi ena. Dan to bann personn relizie osi ena. Me selman, nou pa gagn drwa blam enn relizion pou erer enn group dimoun, sertenn individi. Alor, donk, sa nou bizin fer boukou atansion. Le problem prinsipal vinn dan boarding. Kan ou pa konn zer enn sitiasion, la nou trouv boarding, la nou trouv pe pran tifi. Ena sertenn jamaat la, donn ou tifi pou al fer piknik. Nou, lepok inn sanze, frer. Nou'nn konpran lepok avan, nou'nn fer tranzision, nou'nn konpran lepok zordi, pa parey sa. Kan bann zafer res dan masjid, tousala, si pena gard-fou, si pena kontrol, pli pir ki sa kapav arive. E pli pir ki sa inn arive dan lakominote Tawhid. Nou pa la pou tir defo, parski zis pou rapel ou, napa atak enn group kan ou pa kone ou lakaz an boutey. Kitfwa sa ki'nn arive dan sertenn group Tawhid ki kapav pli grav tou. Nou pe montre ou ki danze la, li sirpas relizion, jamaat, group, ninport ki zafer. Personn napa alabri, kouma nou dir. Inn ariv sa dan tou group, dan tou relizion, pou kontign ariv sa, pa pou kapav bare, sof ki nou bizin konpran ki dan sa lepok la, nou bizin vey nou bann zanfan. Nou bizin bann zafer rasanble, tifi ansam, garson ansam, pas lanwit, sa danze nimero 1 sa. Si arive ena enn sitiasion ki oblize fer sa, bizin ena enn striktir. Pa kapav aswar, zot tou pe dormi, enn ti group zenes anba pie, lot la la deryer, lot la la dan twalet. Enn profeser, Kan linn pran enn group zelev, li ena 10 zelev, li napa gagn drwa, dapre lalwa pedagozik, li napa gagn drwa reyni zanfan la, li pa la. Konpran sa bien, ki swa madrasa, lekol, pe inport. Kan ena zanfan pe asiz la, enn profeser pa gagn drwa absan. Sa se lalwa sa, pedagozi sa, islam sa, parski kifer pou ena koripsion. Bizin veye kan zanfan pe al twalet. Bizin veye ki zot pe koze. Aswar, kouma pou kontrol zot? Kisannla pou bizin fer roster aswar, kisannla pou la, li pa pou dormi li. Kisannla pou veye, de dimoun o minimum. Ena enn striktir, me kan pena tousala, zis for the sake, kouma dir, non, nou bizin fer Darul Uloum. Darul Uloum, be dan Darul Uloum, ena enn ta kiksoz koumsa. Darul Uloum kreol, kretien, indou oubien mizilman, toultan pou ena sa, parski kifer, striktir la, li pa apropriye. Kan pena profesionel, kan pena bann dimoun ki exper dan sekirite, dan, vedir set up enn kan pou bann zanfan sirtou, kan pena bann dimoun ki alaoter, mwa enn imam, savedir mo bizin konn sistem sekirite, mo bizin konn pedagozi, mo bizin konn disiplinn, mo bizin konn tou mwa. Me kan ou ena sa mantalite, akoz mo imam, mo konn tou, la mem ki ou trouv sa bann demagozi la. Alor donk, nou bizin fer boukou atansion, frer an islam, avek nou lavi, nou zanfan, kot nou pe avoy nou zanfan, kot sa li pe al pran leson, ki ler li pe rantre, ki ler li pe sorti, dan ler li laba la, eski mis laba, eski oustad laba, oubien oustad pe dormi? Enn er-d-tan, zot pe kone ki zot pe fer. Portab, malprop pe deroule dan portab. Oustad pa pe kone li. Me ou kapav kouyonn zanfan. Tout sort kalite imoralite dan labsans enn adilt. Alor nou bizin fer boukou atansion, bann frer. Wi, nou bizin regroup bann zenn. Nou bizin fer dawa, dawa bizin kontigne. Din bizin ansegne, Koran bizin ansegne, bizin donn distraksion bann zenn, me selman ou pa konn tou zafer. Ou bizin ena enn lekip profesionel ki kapav pran responsabilite, e paran bizin asim so responsabilite li osi. Pa pran, mwa, imam, mo kit mo zanfan deor la, me pran laviann, donn mwa lezo. Abe, sa inn arive. Ou ti anvi donn laviann, pran lezo. Ki ti rezonnman sa? Paran la dir, pran laviann, donn mwa lezo. Lemond inn sanze. Koripsion inn vinn dan tou sort form. Nou bizin fer boukou atansion. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, protez nou madam, protez nou bann zanfan. Kan madam pe sorti dan lakaz, ou devwar, lobligasion lor ou ki ou bizin kone kot madam la pe rantre, kot pe sorti, ki ler leson pe rantre, ki ler leson pe fini, kot sa li pe pase. Ou drwa sa, Islam inn donn ou sa drwa la. Sa zanfan la, ki ler li pe vinn masjid? Eski mis dan madrasa? Eski oustad dan masjid? Kan linn rantre, ki ler oustad, mis inn rantre? Ki ler inn fini? Ki'nn montre? Kouma ou bizin vinn gete, lerla ki ou protez ou zanfan, dan lekol osi parey. Sa bann problem la, se pa enn problem. Enn, akoz sa inn ouver, inn vinn an piblik, ki ou pe trouve, enn ta partou, dan lekol tou ena sa. Lekol islamik, kafir, kretien, indou, tou ena sa malpropte, lesbianism, omosekswalite, ladrog, partou, parski nou pa pe kone kouma pou zer sa sitiasion la. Alor donk, zot tou bizin met lame dan lapat, bann profesionel, pa zis kritike. Nou ena enn kategori profesionel, fer mwa mazinn enn frer dan Kanada. Li pe loze dan mwin 40 degre, li. Kan ou tann li, kouma dir, li mem pou kapav, li mem profet pou vini pou sanz dounia la. Me selman li pou asiz laba, li. Kritike bann profesionel. Pa zis kritike, pa zis dir fer sa, fer sa. Desann lor terin, met ou lame dan lapat la, pran ou responsabilite, kontakte imam la, lame dan lame. Paran la osi parey. Pa kan ariv problem ou blam janab la, ou blam imam la, ou blam tou, ou ki ou pe fer lakaz ou? Ou responsabilite antan ki paran ki ou'nn fer ou? Ziska ena problem, sakenn tir so lekor. Sakenn tir so kanet danzere la. Zis imam ki antor la. Imam la koupab nimero 1. Me eski li tousel antor? Dirizan masjid la ki'nn fer li. Dirizan masjid la ki'nn met li dan, zis pou met enn ti stati kan li mor devan masjid. Sa so responsabilite sa, me so responsabilite li'nn gagn, li'nn fer li enn devwar pou gete eski sa plas ki li'nn gagn amanat pou gete la, eski li'nn pran so responsabilite pou gete eski koripsion pe deroule? Paran la, li kan inn avoy so zanfan, korek la, savedir misie, madam lib, zot pe al promne, zot pe get fim indien. Fer bien debaras zanfan. Boukou bann dimoun kontan avoy zot zanfan leson, kontan avoy lekol. Kan avi de forpli, li ankoler, li nerve, ki fer? Pa koz danze pou zanfan la, parski pe ras so trankilite la. Koumadir paran inn debaras zanfan, li pa interese pou li kone. Be normal, kan personn pa pran zot responsabilite pou ariv bann demagozi, bann koripsion parey. Nou bizin sakenn pran nou responsabilite. Imam, alim, mufti, profesionel, paran, bann gran, zot tou bizin pran zot responsabilite. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Koopere dan laverite, koopere dan lapasians, fer laverite prevalwar, pa vedir pa les shaytan distrer nou, frer an Islam. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Nou ena enn problem ki irzan pou bizin koze ankor dan sa kelke minit, problem ladrog, asosiasion bann sertenn sipozeman, mo pena okenn, vedir informasion, kisannla sa, zot figir mo napa kone. Si vre sa, asosiasion sertenn bann frer ki sipoze dan din pe soutenir bann vander ladrog. Si vre sa, be definitivman se travay shaytan, pa gagn drwa sa. Ou enn koripter lor later, e ou koripsion, ou pinision pou doub fwa ki sa vander ladrog la, parski ou'nn servi Lislam, so limaz, pou ki ou servi sa o servis de shaytan. Sa bann argiman ki sertenn bann, si vreman sa bann kiksoz an sirkilasion, vedir ki non, mo pou gagn larzan haram pou mo kapav ed din. Plito, koumsi si enn dimoun manz pork, li gagn mwin pese ki sa parol ki to'nn dir la. To vann ladrog, avek larzan ladrog to pou ed din, avek larzan gambling to pou ed din, be enn manzer pork pou gagn mwin pese ki twa. Parski sa kiksoz la se traizon vizavi Allah. إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Allah li pir, li napa aksepte, eksepte kiksoz ki prop. Dan hadis Abu Daoud, si ou pa ankor konpran mem, enn sahaba, li kokin bann idolat, bann moushrik, li kokin zot mouton. Pou kifer li kokin zot mouton? Pou vinn donn sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou fer plezir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. So lintansion pou fer plezir Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn kokin mouton, moushrik sa. So disan legal, so larzan legal, tou zafer legal, non, halal. Li'nn kokin, li'nn amene. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, eski li'nn aksepte sa malpropte la? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, retourn sa, pa pou, nou pa merite, nou pa gagn drwa fer traizon. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn refiz pou aksepte sa kado anpwazone la. Kouma nou kapav zordi, si ena sa kalite rezonnman, kit fer move travay pou gagn larzan pou ed Islam? Allah bizin twa? Ti a bon Allah ramas twa pou to al kone eski vreman Allah ti bizin twa. To pe vinn ed Islam avek larzan malprop, avek larzan koripsion. Alor, nou bizin fer atansion. Lor mimbar inn fer pou koze. Nou pena okenn aderans avek ki jamaat. Nou pa inportan, ena bann frer pe rod asosie sertenn bann parol, ena sertenn bann frer ki dan domenn sosial, zot pe fer zot travay, ena dimoun kan zot pe rod konekte puzzle, pa pe kone kouma pou konekte. Ah, imam tel masjid ki li, li finn fer, vedir desann lor sertenn bann dimoun, donn zot enn koreksion, avoy zot lopital. E, konfirm ou parol avan bay. Napa, sa mimbar la inn fer pou koze sa. E sa mimbar la ena so konsekans. Sertenn dimoun, kan li mont lor la, li bizin asim le konsekans. Biensir, nou enn sel dimoun, nou pran tou nou prekosion otour de nou, kisannla, par lord Allah, tou le gran protekter, se Allah subhanahu wa ta'ala, me osi nou pran nou bann proteksion, nou pran nou bann prekosion, me selman, nou pa la pou fer dezord, pou al fer agres dimoun. Sa, li pa form parti dan Lislam. Se pa prinsip Islam, sa. Pou al agres dimoun. Kan enn dimoun inn fote, kan enn dimoun inn fote, pe inport kisannla inn fote, premie kiksoz, nou bizin sanksionn li pou so fot. Me selman, anmemtan, laport tawba, nou pa kapav ferme lor enn dimoun. Pe inport kisannla inn fer ninport ki ofans. Ki pli gran ofans? Se shirk. Kan enn dimoun inn kit Lislam, sa enn pli gran ofans, ridda. Kan enn dimoun inn fer ridda, li inn kit Lislam, li inn renons Lislam, li inn tom dan lidolatri. Lalwa Islam dir bizin touy li. Me kan touy li? Yustatabu thalathata ayyam. Donn li lasans pou repantir pandan 3 zour. Nou pa kapav ferm laport tro lor enn dimoun, enn vander ladrog, enn dimoun ki pratik lomosekswalite, enn dimoun ki vann ladrog oubien ki droge, lalwa bizin aplik lor li, dapre lalwa Islam, sa lalwa pei, aplik lor li, me selman apre lalwa ki aplik lor li, ki pou fer? Hein, faman taba min ba'di dhalika wa aslah, fa inna Allaha ghafurur rahim. Selwi ki apre sa, li fer tawba, li repantir, li redres so lavi. Allah ki dir, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah li pardoner, Allah li ena pitie. Alor, ninport ki inn arive, si bann frer inn tom dan bann demagozi parey, laport tawba ouver, me selman zot bizin asim le konsekans azordi de zot aksion. Zot pa bizin ankoler kan dimoun pe, vedir pe ramenn zot alord, pe pwint zot ledwa pou zot koripsion ki zot inn fer. Me selman anmemtan osi, nou napa fer koneksion, nou napa fer inosan vinn koupab, oubien nou pa fer bann dimoun asiz lor aksion ki pa'nn fer. Ena bann frer inn telefonn mwa, pe dir mwa, non, be, zot pe et akize pou sertenn bann kiksoz ki'nn ariv sa bann frer la, sertenn bann agresion, et cetera, ki zot pena nanye a fer ladan. Be ki ou koze kan ou pa kone? Kan ou pa kone, ki ou koze? Imam entel, li deryer sa komandman la. Li deryer sa lord la. Entel finn exekit sa lord la. Entel, kot ou'nn gagn sa? Gete, Saitan inn fer wahi lor ou? Pou konn kiksoz ki ou pa kone ki ou pe koze? Alor, wi, minbar inn fer pou denons lemal, me selman, kan ou pa konn lezot kiksoz ki'nn arive, bay la inn gagn bate, al lopital. Sa se devwar lapolis pou al gete ki li'nn gagn bate, eski li'nn merit gagn bate, li pa'nn gagn bate, li'nn blese. Sa lapolis. Savedir, akoz mo'nn koze la, mwa mo'nn fer sa? Hein? Pa fer ti lespri, bizin fer boukou atansion, koz dan lalimit, kan ou ena prev ou koze, kan ou pena prev ou res trankil, ou pou gagn sikse dan dounia, ou pou gagn sikse dan axirat. Nou terminn lor sa masla ki inportan, sa moufti, sa de moufti avek sa kalif. Pa kone zot, dan zot jamaat gagn vinn kalifa tou, ok. Kalifa avek moufti. Dapre lalwa Islam, sa erer ki zot finn fer la, parski inn konfirme par zot jamaat, zot pli gran amir, Nourani, Imam Nourani, inn donn, vedir fatwa ki inn tir zot depi tou zot bann instans, tou zot kalifa inn anleve, tousala. Dapre lalwa Islam, nou bizin get bien. Nimero 1, sa kes la, enn kes lapolis sa. Se enn kes bizin met lapolis. Bann dimoun pa gagn drwa touf sa kes, parski ena boukou bann viktim. Boukou zanfan viktim, boukou inosan pou soufer avi, pou devie avi. Parski pa fasil pou repran oumem apre bann, si finalman sa finn pratike dan long letan. Pa fasil pou sanz enn dimoun aster. Alor, sa kes la, li bizin vinn enn kes lapolis, enn kes kriminel. Deziem, dapre Lislam, sa de la, laport tawba ankor ouver pou zot. Nou pa gagn drwa fer haram kiksoz ki Allah inn fer halal. Repantir, nou, kisannla inn dir nou ki nou pou rant dan jannat nou? Kifer Allah bizin pa ferm laport tawba pou nou, ferm laport tawba pou ninport? Ki krim, kitfwa ki nou'nn fer pli grav ki zot? Kisannla kapav garanti, non, mwa mo pli meyer ki zot devan Allah? Kisannla kapav garanti sa? Laport tawba ankor ouver, ankor ouver. Me selman, dapre lalwa sharia, sa de la, zot napa gagn drwa exerse kom imam avi. Zot napa gagn drwa koste avek zanfan avi. Zot bizin roul zot lavi kom enn dimoun normal. Zot inn fini perdi konfians de la kominote, de tou bann paran, zot bizin zis vinn dan masjid, fer zot fer swalat, viv normal, me pa vinn met la, tok maron, badiou, pou vinn refer demagozi ankor. Viv zot lavi normal, Allah Ghafourur Rahim. Mo espere ki sa mesaz la al avek bann instans, ki zot bizin ni de lwin ni de pre, rekoumans apre kan pep la inn bliye li ankor, parski souvan ariv sa. Enn fer gaf, de fer gaf, apre 5 an, ou trouv li remet enn tok, li re-rantre ankor. Sa pa gagn drwa ena, zot bizin viv zot lavi normal, fini pou zot, parski enn imam, se enn dimoun ki fodre pa ena enn soupson lor li. Enn imam, enn alim, fodre pa li ena, kikenn ena soupson lor li, parski li bizin koz din amanet. Li bizin koz din amanet. Parfwa li bizin pran bann desizion, me si enn dimoun ki nou pa kapav ena konfians lor li, kouma nou kapav permet li koz din e dikte nou dan din? Alor donk, sa se enn lalwa Islam ki bizin etabli, zot bizin disparet lor sirfas dawa, viv zot lavi trankil, al kasiet, demann Allah pardon, e inshallah Allah pardonn zot si zot sinser, apre ki zot finn fini et sanksyone dapre zot krim legalman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.